Noj qab nyob zoo txog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Hnub no kuv yuav rov qab los tham txog cov xov xwm uas kub thiab nrov ncha mus thoob plaws rau hauv peb lub qab ntuj no. Nws yog hais tias txoj xov xwm uas tus kab mob Corona los yog tias kab mob COVID-19 no na yom. Yog li no, kuv yuav thov caw nej ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nrog kuv mus saib thiab hais tias txij li thaum uas lub 1 hlis ntuj los txog rau lub 8 hli no, nws ho yuav mob coob thiab tuag coob npaum li cas tuaj lawm. Nws yuav mob mus thoob plaws txhua txhua lub teb chaws, thiab uas kuv yuav hais rau hais tias hauv peb lub teb chaws Nyab Laj no nws ho yuav mob coob thiab puas yuav muaj neeg tuag los txog rau hnub no. Thov caw ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tam sim no nyob rau hauv peb lub teb chaws Nyab Laj no, raws li nej twb pom uas kuv tau tso no yog, hauv peb lub teb chaws Nyab Laj no yog cov raug mob nws yog li uas 789 tus, ho cov tib neeg uas tau tag lub neej txoj sia nws yog li 10 tus, cov lawv kho tau zoo lawm nws yog li 395 tus. Tam sim no hauv lub teem Đà Nẵng los yog tias hauv lub nroog Đà Nẵng no nws yog lub uas mob coob tag nrho thiab cov tib neeg tag lub neej txoj sia nws yog coob tag nrho nyob rau hauv no. Hauv teem Đà Nẵng no nws muaj li 234 tus tib neeg raug mob, ho cov tuag los tias tag lub neej txoj sia ntawd nws muaj li uas yim tug. Cov tuag nws nyob rau hauv Quảng Nam muaj ob tug thiab. Yog li no txhua txhua lub teem puav leej tsis tau muaj tib neeg tuag, tsuas yog tias ob lub teem no thiaj yog uas ob lub teem muaj tib neeg tuag xwb. Hauv lub nroog Hà Nội nws muaj li 147 leej cov tib neeg uas raug mob lawm thiab. Cov teem ntawm tej no ces nws kuj yog ib cov teem uas raug mob thiab tab sis nws yog tseem raug mob tsawg. Ho mus hais rau thoob plaws txhua txhua lub teb chaws, zaum no kuv yuav coj peb mus saib na. Nej saib ntawm no na, yog ntawm no yog ntawm txhua txhua lub teb chaws. Tag nrho thoob plaws hauv peb lub ntiaj teb no nws muaj li uas 90 546 txheeb 580 tug tib neeg raug cov kab mob no na, ho cov tuag nws yog tias 724 105 tug tib neeg tau tag lub neej txoj sia. Ho cov lawv kho tau zoo lawm nws yog tias 12 547 txheeb 433 tug tib neeg. Tam sim no cov uas mob coob tag nrho nws haj tseem yog hauv lub teb chaws Miv, Hoa Kỳ los yog tias Amelikas teb. Nws muaj li 95 txheeb 524 tug. Ho cov tau tag lub neej txoj sia nws yog muaj li 164 txheeb 95 tug, 94 tug. Tam sim no nws kuj yog cov kab mob no mob mus thoob plaws txhua txhua lub teb chaws. Tab sis lwm lub teb chaws nws yog mob tsawg, tsuas yog tias ob lub teb chaws no nws thiaj li mob ntau. Thaum ub mas yog hais tias yog Trung Quốc, yog Suav, Suav thiaj yog lub mob coob tag nrho, tab sis zaum no tsis yog Suav lawm na. Raws li kuv tau paub thiab kuv tau soj ntsuam ua ntu zus uas lawv tau tshaj xov xwm tawm los no, hauv peb teb chaws Nyab Laj no, cov tub ceev xwm thiab cov kws kho mob lawv tau tshaj tawm hais tias, yog hais tias leej twg mus rau hauv cov nroog loj uas tsis nqa ntaub npog qhov ncauj coj los tiv thaiv rau yus tus kheej, cov no yuav raug mag ntes thiab lawv yuav muab nplua nyiaj. Vim rau qhov hais tias peb cov tib neeg nyob hauv Nyab Laj teb no twb vim yog tsis ua raws li lawv hais, tsis ua raws li lawv cov kws kho mob uas lawv tau tshuaj thiab lawv tau hais los no. Tam sim no nws thiaj li ua rau cov kab mob no rov qab mob thiab rov qab mob kub ceev tuaj rau tam sim no lawm. Yog li no sawv daws yuav tsum tau nyob hauv lub vaj lub tsev, mus ua liaj ua teb rov qab los tsev xwb, tsis txhob mus ub mus no deb deb tom tej. Kuj thov txim ntau ntau rau ib tsoom kwv tij phooj ywg uas yog tias kuv hais qhov twg tsis yog thiab kuv ua tsis tau zoo los kuj thov nej sawv daws zam txim rau kuv thiab, vim rau qhov hais tias muaj ib txhia ces lawv kuj paub txog cov xov xwm no lawm thiab ho muaj ib txhia ces lawv kuj tsis tau paub txog cov xov xwm no thiab. Vim rau qhov peb feem coob peb Hmoob ces nws kuj tsis paub ntawv thiab na yom. Yog tias leej twg tau kawm ntaub kawm ntawv leej twg paub ntawv ces leej twg thiaj yuav paub thiab yuav taug tau cov xov xwm kub tam sim no. Yog tias tsis kawm ntaub kawm ntawv tsis paub ntawv ces lawv kuj tsis paub txog cov xov xwm no. Thov txhua tus ho zam txim pub rau kuv thiab. Yog tias leej twg tsis tau paub los kuj muab coj mus ua kev kawm hais tias qhov no nws kuj yog ib qho hais tias muaj tseeb. Thaum kawg no kuv tsuas thov nej ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws puav leej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Thov nej ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws ho pab txhawb nqa kuv thiab subscribe rau kuv, lwm zaug kuv tso txoj xov xwm tshiab los tias txoj movie tshiab nej sawv daws thiaj yuav pom na. Ua tsaug ntau.